Hi there! Welcome to Fun to Fluent English. Valentine's Day. La Saint-Valentin. Repeat. Valentine's Day. Valentine's Day. Usage examples. Valentine's Day. Valentine's Day is celebrated on February 14th. La Saint-Valentin est célébrée le 14 février. Valentine's Day is a celebration of love and romance. La Saint-Valentin est une célébration de l'amour et de la romance. Happy Valentine's Day. Joyeuse Saint-Valentin. She received a bouquet of roses for Valentine's Day. Elle a reçu un bouquet de roses pour la Saint-Valentin. He forgot it was Valentine's Day and didn't buy a gift. Il a oublié que c'était la Saint-Valentin et n'a pas acheté de cadeau. Some people feel lonely on Valentine's Day. Certaines personnes se sentent seules le jour de la Saint-Valentin. Celebrate Valentine's Day. Célébrer la Saint-Valentin. Repeat. Celebrate Valentine's Day. Celebrate Valentine's Day. Usage examples. Celebrate Valentine's Day. They celebrated their first Valentine's Day together. Ils ont célébré leur première Saint-Valentin ensemble. Many couples celebrate Valentine's Day with a romantic dinner. De nombreux couples célèbrent la Saint-Valentin avec un dîner romantique. Around the world, people celebrate Valentine's Day on February 14th by sending cards or letters, giving gifts such as chocolate or flowers, and having meals in restaurants. Partout dans le monde, on célèbre la Saint-Valentin le 14 février en envoyant des cartes ou des lettres, en offrant des cadeaux comme du chocolat ou des fleurs et en allant manger au restaurant. Valentine's Day gift. Cadeau de la Saint-Valentin. Repeat. Valentine's Day gift. Valentine's Day gift. Usage examples. Valentine's Day gift. The store had a special section for Valentine's Day gifts.
Le magasin avait une section spéciale pour les cadeaux de la Saint-Valentin. She was delighted with the Valentine's Day gift he had chosen. Elle était ravie du cadeau de la Saint-Valentin qu'il avait choisi. He forgot to buy a Valentine's Day gift and had to make up for it. Il a oublié d'acheter un cadeau de la Saint-Valentin et a dû se rattraper. He was unsure what to get as a Valentine's Day gift for his girlfriend. Il n'était pas sûr de quoi offrir comme cadeau de la Saint-Valentin à sa petite amie. Valentine's Day card. Carte de la Saint-Valentin. Repeat. Valentine's Day card. Valentine's Day card. Usage examples. Valentine's Day card. He sent a Valentine's Day card to his girlfriend. Il a envoyé une carte de la Saint-Valentin à sa petite amie. I forgot to buy a Valentine's Day card for my wife. J'ai oublié d'acheter une carte de la Saint-Valentin pour ma femme. She received a Valentine's Day card from a secret admirer. Elle a reçu une carte de la Saint-Valentin d'un admirateur secret. The store sells Valentine's Day cards with romantic messages. Le magasin vend des cartes de la Saint-Valentin avec des messages romantiques. Valentine's Day date. Rendez-vous de la Saint-Valentin, rencard de la Saint-Valentin. Repeat. Valentine's Day date. Valentine's Day date. Usage examples. Valentine's Day date. They planned a special Valentine's Day date. Ils ont prévu un rendez-vous spécial pour la Saint-Valentin. She was excited about her Valentine's Day date. Elle était enthousiaste à propos de son rendez-vous de la Saint-Valentin. I don't have a Valentine's Day date this year. Je n'ai pas de rencard pour la Saint-Valentin cette année. He asked her out on a Valentine's Day date. Il lui a proposé un rencard pour la Saint-Valentin. Valentine's Day dinner. Dîner de la Saint-Valentin.
Repeat. Valentine's Day dinner. Valentine's Day dinner. Usage examples. Valentine's Day dinner. They had a romantic Valentine's Day dinner at home. Ils ont passé un dîner de la Saint-Valentin romantique à la maison. He forgot to make a reservation for Valentine's Day dinner. Il a oublié de faire une réservation pour le dîner de la Saint-Valentin. The restaurant offers a special menu for Valentine's Day dinner. Le restaurant propose un menu spécial pour le dîner de la Saint-Valentin. Valentine. Valentin, Valentine, amoureux, amoureuse, à la Saint-Valentin. Repeat. Valentine. Valentine. Usage examples. Valentine. Will you be my Valentine? Veux-tu être ma Valentine? Veux-tu être mon Valentin? She received a gift from her Valentine. Elle a reçu un cadeau de son amoureux. He has no Valentine this year. Il n'a pas de Valentine cette année. Vocabulary recap. Valentine's Day. Celebrate Valentine's Day. Valentine's Day gift. Valentine's Day card. Valentine's Day date. Valentine's Day dinner. Valentine. Do you celebrate Valentine's Day? Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.